Okay, thank you. Yeah, thank you so much. Yes, we'll do so. Thanks. Bye. Kasi wewe loko vulavula hi foni jikajika na mutirhi hinkwawo. Ka baby na a no famba nyana maka problem na nchumu sweswo va tsundzeka lava va le ka interview laha ni siku leriya Siku leriya rihi leriya Mensa Gate. ro leri va ri ntirho lowu ni wu kumile. U kumile? Yes. Se va ri sungula rini? Ndlala yi helile mutini Ni baby. sungula rini baby? Va ri ni fanele ni sungula mundzuku nampundzu ni vhela ni ya ku ngheneni. Swi va ni vhe ni ya hlantswa mpahla liya ku hi nga fambi na thyaka vo. A ni famba na wena baby. Ni famba ni ri nexe. Mina wa te hi nga hambani mara. Baby Wa te hi nga hambani mina wena. mara a swi la ni famba na wena Wa hi nga fambi na mina hi fanele hi famba hinkwenu va te hi nga hambani baby. baby le ntirhweni leyi emlungu loyi a swa i ri like leni leswi ku endlisiwa swona ku nghena hi xitiwana like u fanele u nghena munhu wun'wana nghena hi xitiwana be xitiwana a famba a nge ngheni two ya vanhu. Se swi la hi famba hinkwenu va hi ba switiwana swa mina we swi ri two. Baby a ku na xitiwana xa munhu lexi nga ta biwa na a nga tirhi lena mara a ni we wa tirha ende mina we hi xilo xin'we va te hi nga a va lavi hambani. xilo xin'we baby leyi u ta salela kaya lavisela ti vona ni Va ta te hi famba nga ni ri hambani nexe. mina wena. A va foyineli va byela ku i na nsati wa wena se va faka hi ri two baby a ku na xitiwana xa mbirhi laniwani ku fakiwe xitiwana xin'we dyondzo baby. se leswi nga mbala xiburukwana ke Xiburukwana xi biwa swi tiva mini munhu wa xiburukwana xa nghena xiburukwana ntirhweni. ko baby va ta za va swi twisisa wa swi tiva ku mini ti rhandzela xiburukwana ro leha ni nge lunghi ka hisa Ni nge fambi na wena mina. u vhela u famba na mina ka baby a ni hi twananile ta loko wena wa sala ka baby swi nge endli ku u famba. Okay vona ni te na plan yin'wana. Va ta ku a ni laya ngheniwa hi rintiwo se a ni hleketa ku ni faka la bekeni ya wena wani na timpahla ta wena ende ku fika laha i nghena mina. Baby nge ku rhwali bekeni ya mina laniwani se me ni fanele ni tikiwa hi timhaka ta wena. Mara va te hi nga hambani. Okay vona u fika u ni chela loko hi ri kusuhana u fika le u nga tekiwi ngopfu. Ka baby i faki chajara la A ni fakangi chajara. mafurha mi ya ku tola i fakini Mafurha na problem a ni ri busy ni kha ni hleketa. kahle okay i ni fakele yini la Ni fake timpahla ende mi ta ni faka laya na timpahla. Famba teka chajara ya wena mafurha ke mi ni ta va ni nghena la. nawu mara a si khohla chajara yinene na mafurha se i la ni tola yini me ni swi tisa ku swi khota njhani swilo leswiwani baby se yi ku nuri baby come on baby so yini laniwani i bege ya mina leyi ni fanele ni famba na yona A ni na ve ni famba na wena. baby kasi i serious Va te hi nga hambani mina wena. se i ya fika hi makisa ku yini leyi ta fika i ni tikatika Ni ku byele ku u ta fika yi ni chela loko hi fika le a ni wa swi lavi na swi se ni ta nghena kona. Famba na wena mina. Ta u ta zipha lawani sani ku fakela na twa. Zipha. Ntaku ni famba. U khiyana yindlu hatlisa.
teki mali Ni tekini. ka pfuna hi famba Baby, i ta ni tika loko ni tika wa tika he. ta pfula kwalano Ani wa tika baby he. va tenga hambani ya famba Batten your money. You are an angel to me. When I run my west, you're my